Каналан Сӧвет да «Защитники Отечества» фонд кырымалісны ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧм. Документ подулын депутатъяс да фондын уджалысьяс кутасны ӧтвылысь венны спецоперацияӧ пырӧдчысь боеч да налӧн матыссаяслысь мытшӧдъяс. Талун чужан му дорйысьяслы и сідз отсӧгыс сетсьӧ уна, ни ӧти морт оз коль бокӧ. Но юалӧмъяс век эм. Та вӧсна ӧтув вынъясӧн позяс нӧшта бурджыка да регыд кадӧн венны артмӧм мытшӧдъяс. Уже порядка 50 соглашений фонда и органов всех властей, ветвей власти заключено. Миян 50 сайӧ сёрнитчӧм нин кырымалӧма уна ведомствокӧд, а талунсӧ воис черӧд Госсоветысь. Ӧні миян лоас позянлун шыӧдчыны оланпас балаясӧн, позяс пырӧдчыны найӧс видлалӧмӧ. А чайта, татшӧм ӧтувъя водзмӧстчӧмыс нӧшта бурджыка отсалас миян боечьяслы налысь мытшӧдъяс венігӧн. Госсоветлӧн президиум дырйи депутатъяс нӧшта видлалісны матысса сессиялысь повестка да вынсьӧдісны юалӧмъяс, мый вылӧ кӧсйӧны кывны вочакыв правительствосянь. Мый вӧчӧма 23-ӧд воын, та серти доклад лоас локтан воӧ.